di dalam kitab Kasyful Ghaibiyah, sabalun nyawa ditiupkan ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, manangih dulu nyawa ko 10 hari 10 malam. A nan inyo tangihan, "Ya Allah, ya Tuhan aku, salamo iko ambo tunduak kapado Angkau, ya Allah. Salamo iko ambo taat kapado Angkau. Kini ambo ka dimasuakkan kapado urang mampunyoi dagiang dengan tulang, mampunyoi utak dengan banak, mampunyoi awa dengan nafsu. Kok malang parmintaan ambo, ya Allah, ambo dimasuakkan ka dalam urang nan pasiak, narako juo tampek ambo, ya Allah." Manangih dulu nyawa 10 ari 10 malam, sabalun ditiupkan ka dalam tubuah bayi di dalam kandungan. Di dalam kehidupan, baiak kito sajak mulai dilahiakan, itu saluruhnyo mampunyai proses. Wakatu di dalam kandungan ibu, di sinan kito banyak proses. Ado nan lansuang lahia ka dunia, ado alun manjadi urang lai lah lahia, keguguran namonyo, kan iyo nak? Ado nan sanang urang tuonyo hamil, ado nan susah. Tantunyo sajak mulai awal, kito ko lah mempunyai proses. Ado yang lahirnyo normal, ado nan beroperasi. Kan iyo nak? Ado nan maningga di dalam paruik, ado maningga lah tibo di lua. Ado nan iduik sampai kini. Itu kan proses. Seluruhnyo di ateh dunia ko, mulai daripado awal kejadian, itu adalah proses. Dan proses ciek lai di dalam kitab Kasyful Ghaibiyah, sabalun nyawa ditiupkan ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, manangih dulu nyawa ko 10 hari 10 malam. A nan inyo tangihan, "Ya Allah, ya Tuhan aku, salamo iko ambo tunduak kapado Angkau, ya Allah. Salamo iko ambo taat kapado Angkau. Kini ambo ka dimasuakkan kapado urang mampunyoi dagiang dengan tulang, mampunyoi utak dengan banak, mampunyoi awa dengan nafsu. Kok malang parmintaan ambo, ya Allah, ambo dimasuakkan ka dalam urang nan pasiak, narako juo tampek ambo, ya Allah." Manangih dulu nyawa 10 ari 10 malam, sabalun ditiupkan ka dalam tubuah bayi di dalam kandungan. Dek karano apo? Daulu samaso di alam arwah, kito lah dibaiatkan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah bajanji kito daulu, saluruhnyo mamatuhi. "Alastu birabbikum," kecek Allah. "Adokoh tiado Aku Tuhan kalian?" Manaku saluruhnyo, "Qalu bala anta rabbuna," iyo mah, Angkau Tuhan kami. Tamasuak roh Firaun bagai, tamasuak roh Abu Jahal bagai. Setelah basobok nyawa dengan tubuah, mangko karengkanglah urang nan karengkang. Kualat urang nan kualat, bapiliah atah jo bareh. Di sikolah mangko roh, sabalun masuak ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, manangih 10 ari 10 malam. Saluruhnyo mampunyai proses. Lah lahia kito ka bumi Allah ko, juo mampunyai proses. Amo tu mah, lah ado kito, ado nan sehat bayinyo, ado nan sakik. Warna kulik pun barbagai macam pulo. Itu proses. Ado nan sanang dek urang tuo magiah makan anak, ado nan susah, ado nan elok kalakuan anak, ado nan indak. Pokoknyo, saluruhnyo proses. Itu yang dikatokan dunia. Kemudianlah balik berakal kito, mangko kito kana sia kito nan sabananyo. Ibaraik kito batanam padi, mulai ditanam padi ko manyiluang ka ateh, ndak takana dima bakeh tumbuah, taruih jo naiak ka ateh. Suatu kali peristiwa padi lah mulai babuah. Nan buah ko ado nan baisi, ado nan indak. Kalau nan baisi, boneh namonyo, kalau nan indak, ampu namonyo. Sia nan ka tahu dek diri manunduak ka bumi, yaitunyo padi boneh. Samakin boneh isi padi, samakin manakuanyo turun. Tapi nan padi ampo, samo jo tangkah ndak babuah padi kanyo. Samakin tuo, samakin mancingkuak ka ateh. Indak takana diri, indak suruik kapado dari dima awak mangko jadi, a iko nan dikecekkan padi ampo. Kalau padi ampo ko ndak masuak etongan doh. Kawan masuak karuang, nan inyo tingga sajo di sawah. Kalau lah banyak padi ampo ko di sawah daripado mangaduah, dikaluakan korek api, dipanggang dek urang banyak. Kan iyo nak, ah? Karano urang ka batanam padi baliak. Ko parasaian padi ampo. Lah jaleh Tuan nan mananam awak, Tuan pulo nan mambaka awak. Memang Allah Ta'ala nan manjadikan awak, Allah Ta'ala tu lo nan ka mamasuakkan awak ka dalam narako, iko namonyo nasib padi ampo. Kanapo? Karano padi ampo ko ndak tahu dek diri. Ndak namuah manakua, ndak namuah tunduak, pangananyo ka ateh je. Samakin tuo, samakin mancingkuak ka ateh. Ko nan padi ampo. Jadi, dek awak, proses dalam kehidupan ko, lah balik berakal awak, a di siko lah tumbuah kewajiban. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Indak Aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk manyambah Aku. Jadi, awak kan lah jadi, lah balik berakal, gunonyo awak manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam persembahan iko, ado namonyo makrifat, artinyo mengenal Allah. Isi makrifat itu, yaitunyo ado ampek. Yang partamo zikir, nan kaduo tawajuh, nan katigo musyahadah, nan katigo muraqabah. Itu isi makrifat. Tando baisi indaknyo makrifat seseorang itu kembali kapado nan ampek ko tadi. Zikir, tawajuh, musyahadah, dan muraqabah. Nan zikir ko apo? Zikir ko ingek hati akan Allah Ta'ala. Hati ko banyak yang manganggu. Apolagi di ateh dunia ko banyak nan kito caliak, banyak nan kito rasoi, banyak yang kito nikmati. Jadi banyak yang manganggu pakaro hati ko. Sedangkan pintu hati ko cieknyo. Kalau nyo terganggu dengan sesuatu, mangko hati ko lah panuah dek sesuatu tu, mangko lupolah hati ko kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau memang baisi makrifat kito, nan hati ko ingek kapado Allah. Ingek kapado Allah. Bagaikan denyut jantung nan ado di dalam tubuah, mangatokan, "Allah, Allah, Allah." Berzikir kapado Allah, ingek ati akan Allah. Kalau lah ingek ati akan Allah, di siko setan bernamo khannas ndak bisa masuak. Karano khannas ko baso Arab artinyo keluar masuk. Kalau ndak ingek hati akan Allah Ta'ala, khannas ko manguasoi tubuah kito. Pangana kito dibaonyo tabang ingkin kamari. Kito tuhankan alam nan banyak ko, sainggo lupo dasar persembahan kito. ko karajo khannas. Tapi kalau hati mangana Allah, ingek akan Allah, khannas ko raso tabaka di dalam ati tu. Ndak talok dek inyo maunyie tubuah awak, inyo tabang kalua. Mako hati ko mangana Allah Subhanahu wa Ta'ala, khannas ko takuik dek zikirullah. Jadi, tando urang lah baisi makrifatnyo, hatinyo ko mangana Allah. Mangana Allah. Samakin kuaik ati mangana Allah, samakin taraso mamparhambakan diri kito kapado Allah. Kama pai kito ndak keluh kesah, ati kito manjadi tanang. Sabab firman Allah dalam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Apolagi di zaman sekarang ini, kalau ati awak lah manjadi tenang, lah sajuak kiro-kiro, insya Allah apo nan diparbuek lancar, baribadah kapado Allah ujuik, kalau ati tanang. Tapi indak tanang ati, baa ka baibadah? Pangana tu keluh kesah. A nan mambuek ati indak tanang, buliah jadi doso banyak. Karano kito bahijab dengan Allah, raso kelezatan dengan Allah ndak taraso di awak. Tubuah dibawo baibadaik barek, kadang-kadang candu manonton dunia daripado manonton kapado asma Allah. Lasuah dek awak mancaliak parsoalan dunia ko, kadang-kadang namuah tingga sumbayang dek itu, namuah lalai awak dek itu, a iko nan mambuek ati awak keluh kesah. Tapi, kalau lai ingek kito kapado Allah, zikir kito dengan Allah, hati awak manjadi tanang. Tanang hati ko nan ka dicari. Nan tanang ati tu nan manyabuik, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa nan tanang." Jiwa nan tanang ko nan diimbau dek Allah Ta'ala. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah kamu kepada Tuhanmu, kadang reda lagi diredai. Nan diimbau dek Allah nan kumbali kapado Tuhan, yaitunyo jiwa nan tanang atau nafsul mutmainnah, ati nan lah salamaik dengan Allah. Kalau lah tanang jiwa awak, kawan awak sia? "Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Mako, masuaklah kamu ka dalam golongan hamba-Ku yang saleh-saleh, dan masuaklah kamu ka dalam sarugo Aku. Jadi, urang nan lah tanang jiwanyo, itu urang nan masuak ka dalam sarugo Allah Ta'ala. Nan sarugo ko apo? Sanang, tanang, sajuak, indak keluh kesah. Itu nan sarugo. Kok lah dapek itu dek awak di ateh bumi ko, lah sarugo kito tu, Ibu Bapak. Tapi, iduik cameh, pangana ndak amuah tatauk, duduak raso dicari urang, galak susah, iduik manyaringik sajo, cameh ka cameh jo, a baa lo caro ka manyambah Allah, kalau itu ati bantuaknyo? A ubeknyo ko, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau kito caliak, ulama-ulama kito dahulu, kadang-kadang kehidupannyo dicaliak pakaro ekonomi, banyak di bawah taraf. Tapi, setelah basobok awak dek inyo, malantunkan senyum rasa sanang hatinyo ka dakek awak. Padahal kadang-kadang pai bajalan jo baojek, makannyo kadang-kadang samba ladonyo. Tapi, ambo caliak senyumnyo, itu menandakan kesukaan dan kebahagiaan. Baa mangko bisa dapek dek inyo takah tu? Karano raso jo Tuhan tu dalam atinyo salalu mangana Allah, sainggo dunia ko sangaik ketek nampak dek inyo. Kebesaran Allah tu taraso dek inyo, itu mangko dapek dek inyo jiwa nan tanang. Jadi, di awak sabagai pangikut, tantu nan diikuik ulama-ulama yang tardahulu, awak resekkan ka diri awak, baa lo awak. Nah, itu. Kemudian, isi daripado makrifat tawajuh. Tawajuh ko mahadok hati akan Allah Ta'ala. Nan mahadok di siko ko baa, ka dakek Allah jo pangana. Tu nan dikecek mahadok. Ka dulu kadang-kadang anak-anak sikola ndak mahadok pangana sikola ko doh. Ka dulu satakat tu nak, indak mahadok pangana mangaji doh. Indak mahadok pangana doh manarimo palajaran. Barati mukasuik baa, nan inyo lai hadir di situ, tapi hatie tabang ka itu nak. Ado banyak urang tuo-tuo manyabuik, baa ko mangaji, indak mahadok pangana mangaji doh. Indak mahadok pangana sikola doh. Ka ado takah tu kecek urang tuo-tuo nak. Jadi mukasuik nan mahadok ko bantuak indak wajah doh. Indak tubuah doh. Hati. Mukasuik mahadok ko baa, hadir hatinyo di situ. Kadang-kadang nyo caliak nan lain, tapi hatinyo hadir, tu mahadok. Apo lagi jo wajah-wajahnyo mahadok, hati iyo pulo. Jadi, mukasuik mahadok ko hadirnyo di situ. Jadi, nan tawajuh di siko, mahadok hati akan Allah Ta'ala, inyo mangana Allah. Samo jo ingek ko tadi. Mahadok, itulah baisi makrifatnyo ko. Ibu bapak rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bara banyaknyo urang kapia ka mambunuahnyo. Malahan diagiah ge 100 unto, sia nan bisa mamisahan kapalo Nabi jo badannyo. Samantaro Nabi kawan ndak ado doh. Tapi Allah lah bajanji kapado Nabi, waso Nabi ko ditolong dek Allah Ta'ala. Kok baparang dengan para sahabat, iko sekedar seremonial. Tandonyo Nabi ko banyak dengan sahabat itu. Padahal janji Allah, andaikan Nabi sorang nan baparang, nan Nabi ko tatap jo manangnyo. Sabab janji Allah lah dulu kapado Nabi, bahwasonyo Allah ko manolong Nabi. Mutu mah ndak bara anggota turun malaikat. Dari 1.000 manjadi 2.000, 2.000 manjadi 3.000, malah sampai 5.000. Ndak tangguang banyaknyo dek urang kapia mancaliak. Sainggonyo lari, padahal jo tubuah manusianyo, lebih banyak urang kapia tu daripado urang Islam. Tapi janji Allah kapado Nabi, Allah lah manolong Nabi. Sainggo Nabi ndak panah rusuah. Kalau dietong-etong di Jabal Sur, Nabi baduo dengan Abu Bakar di situ. Takaki urang kapia ko lah nampak dakek pintu guo tu. Kok manakua ka bawah, lansuang nampak Nabi jo Abu Bakar baduo. Sainggo Abu Bakar ko lah rusuah. Tu mangko turun ayat, "La tahzan innallaha ma'ana." Jangan angkau rusuah, sasungguahnyo Allah sarato kito. Tapi baa, dicaliak pintu guo, alah panuah dek sangkak laba-laba, jariang lawah. Dicaliak marpati lah batalua lo di tapi guo ko. Kok masuak Muhammad ka dalam, tantu jariang lawah ko abih. Kasudahnyo pai jo urang kapia tu lai. Nabi di sinan tu. Baa mangko ndak takuik Nabi? Nabi tu lah yakin, ainul yakin, hakul yakin, Nabi ko ditolong dek Allah. Baa mangkonyo ditolong? Karano hatinyo salalu mahadok kapado Allah. Jadi, kalau lah jo Allah bantuaknyo, peristiwa dunia ko indak bagitu malakek na di dalam diri awak dah. Sabab awak lah mandapekkan Allah nan sagalo-galonyo. Mangko ka iduik urang, Allah nan maiduikan. Mangko ka tinggi pangkek urang, Allah nan magiah tinggi. Mangko ka kayo urang, Allah nan magiah kayo. Mangko ka dapek manusia ko manguasai, Allah yang mambari kekuasaan. Kini yang mambari, yang mambari, yang mambari tun, awak lah dakek jo inyo. Baa gati ndak ka sanang awak, ndak ka tanang jiwa awak. Iduiknyo ndak panah bakandak mati, cadiaknyo ndak panah bakandak bodoh, tingginyo ndak panah randah, kayonyo ndak panah bansaik. Ajo itu awak salalu, baa ka ndak ka sanang ati awak? Kan iyo nak? Ha, itu. Jadi, tawajuh, mahadok ati akan Allah. Kemudian musyahadah, memandang hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabananyo bahaso nan babedanyo. Zikir ingek iyo jo Allah, takana dek awak. Tawajuh mahadok ati akan Allah Ta'ala. Musyahadah mamandang hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mamandang hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau hati lah mamandang Allah, barati indak ado mamandang nan lain lai. Sabab mato ati ko ciek je. Kalau lah ujuik kapado nan satu, tantu ilang kapado nan lain. Ka iyo nak? Pi kalau ampek ge mato ati ko, iyo payah awak deh. Iko dikana, iko iyo lo. Ako nan mamandang. Mamandang hati akan Allah Ta'ala, mukasuik mamandang di siko ko baa? Dek kusuak kapado Allah, amuah ndak tahu awak nan mamandang. Caliaklah mulai takbiratul ihram, Allahu Akbar, ndak takana ge tangan diangkek lai. Ndak tantu ge awak kawan kiri kanan dah. Awak nan mangkek tangan ndak tantu dah. Sakatiko tu pangana awak ka ma nyo? Allahu Akbar. Takana dek awak, Allah. Sadang mangana Allah tun, lah tawajuh kito sakali, lah mamandang kito kapado Allah sakali. Mun ndak ado nan lain lai. Allah Ta'ala bana je nyo. Ah, itu, Allahu Akbar. Ah, di sikolah kito mangko digadaikan diri wak ko ka Allah dengan wajjahtu wajhiya, mahadokkan aku akan wajah aku. Baa awak mangadaiannyo, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sasungguahnyo solat aku, ibadat aku, hidup aku, mati aku karano Allah. Sumbayang ambo kini karano Allah, baibadat ambo karano Allah, hidup ambo kini karano Allah, mati karano Allah. Jadi pulang ka Allah sadonyo. Jadi pulangan. Jadi awak ndak tahu awak lai, samato-mato mamandang kapado zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Kalau lah mamandang ati akan Allah Ta'ala, tarasolah kebesaran Allah tu di dalam diri awak. Allahu Akbar, Allah nan paliang gadang, Allah nan maha besar, ndak ado nan gadang daripado Allah Ta'ala. Allahu khaliqu kulli syai', Allah manjadikan satiok-tiok sasuatu. Ajo nan dibuek dek Allah Ta'ala, itu saluruhnyo ndak lupuik daripado pandangan Allah. Manga kito nan gadang, samuik itam di dalam nan kalam di ateh batu itam, barakali garik kakinyo, barakali turun naiak napasnyo, jaleh dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo toh, bara banyak rambuik di kapalo, jaleh dek Allah, sampai kapado bintang di langik, sampai kapado kasiak di pantai, sampai kapado buiah dalam lauik, buiah gadang, buiah ketek, buiah pacah, buiah takumpua, saluruhnyo tahu Allah Ta'ala. Subhana man qasamal arzaka wa lam yunsa ahad. Ha, Allah nan mambagi razaki, ndak panah nyo lupoan. Jaleh dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dietong-etong, mamandang kito kapado Allah, nan Allah tu nyato kito saluruahnyo. Cubo caliak. Wakatu Ibrahim ibnu Adham, baliau baburu, latiah baburu basanda di batang kayu. Lapa paruik, dibukak roti. Pas ka mamakan roti, datang saekor gagak, disemba roti Ibrahim ibnu Adham ko. Nyo bawo tabang. Tapi indak lo tabang taruih doh. Tibo dakek kayu, nyo caliak lo Ibrahim ko. Nyo paneh-panehan atinyo. Dikaja dek Ibrahim. Ah, tabang lo ka kayu, ciek lai arah ka bukik. Nyo caliak lo Ibrahim ko. Naiak lo Ibrahim ka ateh bukik. Tabang lo ka kayu, ciek lai nyo caliak lo. Lah tibo di ateh bukik, tabangnyo ka bawah. Dicaliak dek Ibrahim ibnu Adham, nampaklah buruang gagak ko di ateh dado urang sadang takabek, tangannyo bakabek jo tali, nyo agiahlah urang ko makan jo pauahnyo ko roti ko. Ah, ditonton dek Ibrahim ibnu Adham. Lah sudah urang ko makan gagak lari, Ibrahim ibnu Adham turun ka lurah tu. Batanyo, "Baa ko, amba Allah?" "Ambo ditodong e dek urang di siko. Arato ambo diambiaknyo, ambo dikabeknyo lah 15 ari ambo dalam ko. Gagak ko lah nan maulang-ulangan magiah makan ambo kamari. Nyo nan maulang-ulangan ambo. Pado adatnyo, kok ndak inyo lah maulang-ulang pagi patang, ndak tantu apo nan ka ambo makan doh." Kalau manuruik logika, kito ko urang ko lah mati. So, ndak ado urang nan tahu. Tapi dek Allah Ta'ala, kalau kito musyahadah dengan Allah, mamandang kito akan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nyato saluruah makhluk ko dek Nyo. Ndak ado nan taluang ciek juo, baiak di lua maupun di dalam, baiak di urang banyak maupun di dalam rimbo, saluruahnyo dipandang dek Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sahinggo baa, Nyo suruah gagak magiah makan. Cubo bayangkan. Cubo bayangkan. Ndak ado nan lupo dek Allah Ta'ala. Baitu juo saekor lalek di tangah lautan. Kalau dietong, mati. Pas Nabi Sulaiman bajalan, basobok dek Nabi saekor katak. Kama katak? Kironyo katak ko disuruah dek Allah masuak ka dalam dasar lauik tun, magiah makan saekor lalek ko. Kalau manuruik logika lah mati, tapi kalau alun kecek Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala nan manjamin. Ah, di sikolah kearifan Allah ka dakek kito, saluruahnyo ndak ado nan taluang. Baiak nan gadang maupun nan ketek, baiak nan nyato dipandang dek awak maupun nan indak, saluruahnyo diparhatikan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allah mamparhatikan kito sampai dima pulo kito hadir dengan Allah. Iko paralu bana dek awak, tando baisi makrifat awak atau indak. Kemudian murakabah. Murakabah ko maintai hati akan Allah Ta'ala. Mukasuik maintai ko baa? Hadir Allah ko jo awak. Kalau ndak hadir, apo nan ka diintai? Jadi, kalau kito caliak surahnyo ka ampek-ampeknyo, sinan jo tibonyo nyo. Zikir, tawajuh, musyahadah, dan murakabah. Kesimpulannyo apo? Tando urang ko lah baisi makrifatnyo, pangananyo kapado Allah. Itu kesimpulannyo. Itu kesimpulan. Kito disuruah dek Allah mangana Allah. Sahinggo dek mangana Allah tu lah kito, mangko ka ado nan ka dipanggakkan dek awak urang Islam ko, yaitunyo batuhan kapado Allah. Tapi kalau ndak dikana dek awak Allah Subhanahu wa Ta'ala, di siko ndak taraso dek kito doh kebesaran Allah, sahinggo kito caliak makhluk ko nan gadang. Mangko tibolah dalam parasaan awak tu raso cameh. Cameh ndak ado razaki. Manggaleh awak cameh ndak balabo. Kok bakarajo awak cameh indak ka dapek. Kok basawah awak cameh indak ka barasil. Kok batanam sawit, wak cameh sawit ndak babuah. Sainggo cameh, cameh, cameh. Dalam cameh ko lah nan kito panggaan ado. Kito ado batuhan. Allah Tuhan kito. Allah tampek mamintak. "Ud'uni astajib lakum," kecek Allah. "Mendoalah kamu kepada Aku, niscaya Aku terima." Mintaklah kapado Allah. Jan sagan-sagan mamintak kapado Allah. Kalau awak mamintak ka urang, kalau acok awak mamintak bangih. Tapi kalau ka Allah indak, samakin nyinyi awak mamintak kapado Allah, samakin sayang Allah tu ka awak. Sabab Allah tu ado dek e, ndak panah kurang doh. Urang baa kandak ka bangih awak acok mamintak. Mu ado dek e ka kurang, urang banyak nan lain tu awak jo nan mamintak. Anyo nan ado bakandak abih, tantu bangihnyo. Kalau jo Allah Ta'ala, adonyo ndak panah kurang doh. Ndak panah abih. Jadi, samakin nyinyi kito dengan Allah, samakin sayang Allah tu ka dakek awak. Mintak jo taruih. Mandoa jo awak kapado Allah, sabab Allah tu Maha Kuaso. Nan kito panggaan, tampek kito basanda, ndak ado nan lain lai salain daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan paraluna, nan kito tanamkan di dalam lubuak hati kito. Ko nan paralu ditanamkan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ado di siko baa bana Allah ko mamparhatikan hamba. Ado dulu saurang buya, buya ko nak ingin mancubo Tuhan. Tuhan nan dicubo, eh. Nyo santiang lo bacaramah ko. Kecek e, mangko dapek dek ambo razaki, iko dek pandai ambo. Ako nan kecek buya ko. Sibolah indak mangaji, mo ndak ka dapek ge razaki dah. Ayolah, ndak mangaji-mangaji lai. Ndak amuah jo diundang urang lai. Nan kecek jamaah, wak anta nyo lah pitih ka buya ko lah. Nyo lah zuhud kini, ndak do mangaji-mangaji ge ko lai ko. Lah tibo pitih lai ditarimo lo dek buya ko. Jamaah pai, nyo lah mangecek lo sorang. Iyo, dek ambo nampak jo dek urang tantu iyo. Nyo cubo mandok dalam kamar. Ndak kalua-kalua jo, diimbau dek urang nyo ndak babunyi. Nan kecek jamaah, salek ajo lah pitih ko dakek pintu kamar itu lah. Buya ndak acan basobok mancaliak manusia lai. Nan buya ko Allah Ta'ala jo nan dicaliak e ko lai ko. Buya, urang ndak lai. Lah pai urang ko, tantu iyo. Ambo di umah jo tantu iyo. Cubolah lari, ambo ndak tantu urang. Ko iyo ado jo razaki beko. Ko iyo dapek jo, iyo Tuhan tu nan magiah. Kalau ndak, ndak, dek pandai awak mah. Ako nan buya nan ka karengkang senek ko. Pi tauhid e kuaik jo ko. Ayolah, lari buya ko dari rumah. Pai ka dalam rimbo, tibo dalam rimbo tu basobok guo, guo ko lun panah ditampuah dek urang lain, masuak buya ko ka dalam, labiah kurang 50 meter guo ko dalamnyo. Pas tibo di suduik paliang tarakhir, tasanda buya ko di situ. Kalam di baliak nan kalam, matoari indak masuak. Mangko e mangecek sinan. Ko iko iyo ko. Ko iduik jo awak di siko ko. Kok dari dima lah tibo, eh? Mangko ambo akui Tuhan magiah razaki. Tapi kok mati ambo di siko, ndak dapek makan, ayo ndak jadi Tuhan magiah razaki doh. Ko tu, buya ko mancubo Tuhan kecek e. Tulung mates kapandaian e. Ayolah. Lah mamanuang-manuang jo dalam guo tu. Sia nan ka tahu? Paruik lah lapa, nyo tahan tu. Mati-matilah aja. Tu nan kecek buya ko. Nyo tahan. Akhirnyo, ado musafir. Musafir ko biasonyo jalan keliling. Kironyo mufakat musafir ko ingin marambah jalan baru, mambuek jalan baru supayo capek awak tibo. Karano lah salasai urusan, galeh lah balabo, musafir ko marambah jalan baru. Barambah jalan. Kiro tapek bana jalan nan barambah ko mambuek jalan di pintu guo tu. Tapi ko tapek bana dalam rimbo di pintu guo, au buang nai jo buya ko. Buya lah 50 meter jauah ka dalam. Urang di lua je. Kan ndak ado buangnyo tu doh. Kiro pas sadang marambah di halaman pintu guo ko, ujan ari salabek-labeknyo. Ujan ari. Dek ari ujan, anak kecek nan sorang, kama pai bataduah, nampak pintu guo. Ah, bataduah di pintu guo. Ko bataduah nak di pintu guo, a lo buangnyo jo buya ko. Ndak ado doh. Jadi tambah lamo ujan ko tambah labek. Tambah lamo tambah labek. Akhirnyo kecek nan sorang, "Pak, iko awak kan alun panah basobok jo guo ko lai ko?" "Iyo." "Kito cubo maukua bara panjang abaknyo." "Ndak baa doh. Ari ujannyo awak lu ka pai lai. Iko lah karajo awak." Jadi, ah, baukualah guo ko. Ah, bao senter. Lampia tibo di suduik, nampak urang sadang duduak. Anam buya ko dipiciang lai mato eh. Isigi dek urang ko. Ko urang ko antu ko je. Tapi ko antu ko alah lari na awak mungkin dapek nyo dek ka nyo ko. Daripado awak mati sadang balari, ancak awak dakek ka sinan. Wak ka lai banyaknyo mah. Jadi, nyo sorang nyo. Ah, dakek. Tibo di sinan di awai muko eh. Ah. Eh, surang eh. Ah, talingo gai. Ma ado antu, biaso antu di awai lapeh, iyo nyo ko, ah, babaju. Oh, kurang sasek gati awak ko. Jadi, dek urang ko sasek, lah lamo di siko kaku badan. Amanyo kito carilah kayu saketek, kito iduikan api unggun di muko e ko ah. Ayolah, cari kayu baka api unggun, nyo tahan angek e dek buya tangka ko. Buya tangka kan lah. Nyo tahan angek api unggun ko. Nyo piciang mato. Oh, mungkin dek lah lamo di siko kok lapa paruik. Lai ado susu tadi. Oh, lai, perbekalan awak tantu siap. Aia angek lai ado, lai, tolong buek. Babuek. Lah sudah aia susu baminuang ka muncuang, nyo katuih muncuang. Yo, sapodo tangka. Anak kecek nan sorang, oh, dek lamo di siko nyo lah mandingin, gigi takatuik ko. Ma pisau tadi. Ah, tu lah badarah paruik eh. Kalau ndak amuah kito bukak gigi e doh, kito saik bibia supayo tabukak. Ah, tu. Lah batambah badarah paruik eh. Ko mati dek kasudahan dek ko, ceh. Api ditahan dalam ati eh. Pas pisau mulai ka dakek muncuang, mangango eh. Ha. Manyo susu tadi. Ha. Lai tahu ado susu lo kecek urang. Adi minta eh, den lapa lah. Iko lai lapa, batua ditahan lapa. Ah, mangkonyo sabuik lai. Lai yakin kalian nan razaki ko Allah Ta'ala nan magiah? Eh, kami sajak dulu lah yakin je, je. Karena itu nan basabuik. Jadi, ko manga namo e ko? Ambo mancubo Tuhan mah. Kana Tuhan nan dicubo? Yo, dalam kaji ka nan magiah razaki Allah Ta'ala. Atu mangko ambo cubo, iyo Allah pun indak. Kiro kama jo awak ka pai, kalau ndak mati kecek Allah, nan Allah tatap magiah razaki. Dima awak neh? Ah, jadi di sikolah ilmu tauhid nan kito tanamkan ka dalam diri kito, dengan adonyo baisi makrifat kito, yaitunyo zikir, tawajuh, musyahadah, dan murakabah. Ah, kalau salalu kito jo Allah, ndak ado ka keluh kesah kito liek alam ko doh. Ndak ado keluh kesah di ateh dunia ko doh. Ah, di situ mangko urang ahli tasawuf, ahli sufi, kadang-kadang wak liek ino jo mulie samo jo dek inyo nyo. Kalau di awak tantu babeda. Dimuliekan urang, tinggi awak. Diinoan urang, ibo ati awak. Tapi kalau urang nan jo Allah Ta'ala, karano kesenangan tu lah pol dek e jo Allah. Iko nampak ai, buk bapak, nan paralu bana kito cari. Iko lah barsedih lo kito. Guru ambo nan di Lubuak Landua lah maningga. Maningganyo ari Sinin. Buya Lubuak Landua, mursyid tarekat Naksabandiah. Iyo. Ribuan jamaah mangkabumiannyo. Ambo tibo lo di sinan. Ndak ado guru ambo nan ateh namo di Pasaman Barat tu lai tu. Partamo dulu lah ambo sabuik, lah maningga lo. Ako mah surang lai yang di Lubuak Landua. Alah maningga lo. Di siko kapatang ko, jarak-jarak saminggu jo ampek urang ulama maningga Padang Pariaman ko. Jadi, nan ulama-ulama tuo, iyo buliah dikecek lah pupuih. Kini tingga awak-awak ja lai. Di siko lah nampak, ndak bisa kito bamain-main lai. Dunia samakin angek, teknologi samakin canggih, guru-guru samakin banyak nan maningga. Tapaso awak mampatanamkan diri awak, iyo batua-batua nyo awak baagamo ko. Kalau ndak ado sandi kito dengan Allah doh, memang guyah kito, picayolah. Ndak bisa dipanggakkan sajo doh. Banyak na kito mambaco amalan, kalau ndak basandi duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha illallah, ndak pandai kito maadoki dunia ko doh. Banyak guyah pandirian awak. Di siko mangko dituntuik di awak, baa supayo awak dakek dengan Allah. Itu namonyo diiringi dengan ibadah. Berzikir kito kapado Allah nampaknyo. Sadang duduak pun indak nan muncuang mangecek, hati awak bisa mangana Allah, bisa manyabuik Allah. Sadang bakarajo nan awak bisa, sadang mamasak di dapua bisa. Sabab hati awak ko denyut jantuang tu salalu manyabuik namo Allah. Allah, Allah, Allah. Ikuikan. Ikuikan. Ha, jadi roh awak nan tajali di dalam tubuah ko, ndak ado lain nan dibaco, Allah, Allah, Allah. Sahinggo lubang pori-pori pun mambaco Allah. Karano kalam ndak tajali di inyo doh, tu mangko ndak tadanga. Kalam tajalinyo di lidah. Lidah manyabuik, tapi saluruah anggoto ikuik sadonyo. Nah, itu kito dalam berbaiat. Sahinggo kito, "Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah." Jadi, nan di ati awak ndak ado doh salain Allah. "Ma fi qalbi ghairullah." Tidak ada dalam hatiku selain Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, nampaknyo kito awai tentang kaji makrifat ko, kesimpulannyo di dalam diri awak, di ma nan tarang sinan Allah, tapi bukan nan tarang itu Allah. Di ma nan kalam sinan Allah, tapi bukan nan kalam itu Allah. Di ma nan lapang sinan Allah, tapi bukan nan lapang tu Allah. Ma nan Allah meliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggu. Kalamnyo indak baruh, indak basuaro, zatnyo indak barupo, indak batampat. Tapi nan jaleh, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Sadang duduak awak dengan Allah, sadang babariang kito dengan Allah, sadang tagak kito dengan Allah. Kalau lah itu tabuhua di dalam diri awak, insya Allah, mangko buleklah tauhid kito kapado Allah. Kalau lah batauhid kito, barati kito ndak syirik. Sabab syirik tu mangatokan Allah labiah daripado satu. Nan awak indak. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Allah Maha Iduik, Allah Maha Bardiri, Allah ndak pernah mangantuak, Allah ndak pernah lalok. Jadi, nan Allah tu ndak berkehendak kapado sahabat, indak berkehendak kapado anak, tidak bersyarikat. Pokoknyo Allah tu Esa. Esa. Ako nan tauhid mangasokan Allah. Kemudian, kito liek perjalanan Rasulullah sampai kapado para sahabat. Setelah Rasulullah itu meninggal dunia, tinggal para sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Para sahabat ko, a nan dipakai dek Nabi, tu nan nyo pakai. A nan nyo suruah dek Nabi, tu nan nyo karajoan. Sampai-sampai Umar bin Khattab manjadi presiden di Jazirah Arabiah. Waktu baliau manjadi presiden, yang manjadi gubernur di Mesir itu Amr bin As. Amr bin As. Jadi, yang jadi presiden Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mamacik arek, ganggam taguah pituah Nabi, sainggo inyo manjadi pamimpin, indak ado mambutuhkan pitih, indak ado mambutuhkan maambiak uang negara, malahan lampu sandiri pun nyo pakai nyo matian. Pernah suatu kali sadang rapek malam, lampu-lampu lilin, strongking ndak ado, sadang rapek, datang anak Umar bin Khattab. "Yah, yo, ado paralu, Yah." "Jadi, urusan anak, urusan negara, urusan pribadi?" "Urusan pribadi, Yah." "Tunggu sabanta dulu, Nak." Langsung Umar bin Khattab tagak, nyo matikan seluruh lilin tu. Lah mati, mangeceklah, Nak, sabuiklah. Mangecek anak ko tadi, lah sudah, pulanglah, nanti ayah benahi. Lah sudah anak pulang, diambiak korek baliak dek Umar, nyo iduikan lilin ko. Lah sudah iduik lilin, batanyo para sahabat, "Eh, Pak Presiden, Khalifah, sabanta Bapak mangecek jo anak, bato dimatian lampu. Ndak buliah kami mancaliak gerak-gerik muncuang Bapak." A nan kecek Umar bin Khattab, "Bukan itu sangajo ambo. Jadi, hanyo lilin ko milik negara, sadangkan ambo mangecek jo anak ambo masalah pribadi. Kalau andaikan ndak mamatikan lilin ko, bararti ambo mamakan hak negara, mambao kapado kapribadian ambo." Cubo bayangkan, lilin punyo negara, iduik lampu, dimatikan dek Umar bin Khattab. Ndak mau nyo doh maambiak pitih negara, ndak amuah maambiak hak negara. Karano apo? Inyo memang batua-batua mamacik arek, ganggam taguah pituah nan disampaikan dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Umar bin Khattab. Kalau keadilan baliau jadi pamimpin, bukan main. Pernah suatu kali, bajalan-jalan di ke tengah rumah gelanggang kampung rakyat, tadanga ciek rumah anak urang manangih, "Lapar, Mak, lapar." "Tunggu sabanta dulu, Nak," kecek amaknyo, "alun masak lai." "Lapar, Mak, lapar." "Tunggu sabanta dulu, Nak, alun masak lai." Dibukak tokok pintu dek Umar, dibukak pintu, "Bu, baa mangko manangih anak ibu?" "Karano lah 3 ari ndak makan." "Suami ibu di ma?" "Suami ambo maninggal di medan perperangan, dibawa berperang oleh Umar bin Khattab." Ibu ko ndak tantu itu Umar dah. Jadi nan ibu abuih ko apo ko ibu masak ko? Ko mamasuakkan dalam pariok ko batu, kerikil, ganti paubek ati anak ambo. Manangih anak ambo, kacau jo kerikil ko, ganti paubek ati. Langsung Umar bin Khattab tagak, pai nyo ka istana. Tibo di istana, "Eh, prajurit, tolong ambiak duo karung gandum, latakkan di bahu ambo." "Eh, mangalo Pak Presiden nan mangkek?" "Iyo, ambo nan mangkek." "Kami lah nan mangkek." "Ai sahabat, lai bisa kalian manjamin doso ambo nanti di ari kiamat?" Kalau Umar ko sangaik ati-ati. Jangankanlah yang lain, caro mamakan simangko jo, kalau ndak takah Nabi, ndak nyo karajoan dah. Pernah sakali urang makan simangko, lah tibo simangko, urang lah makan, Umar bin Khattab alun nyo lai. "Eh, Khalifah, batua alun mamakan?" "Ambo alun panah mancaliak baa caro Nabi mamakan simangko ko. Oh, kok Nabi takah ko nyo makan, ah. Nyo makan dari ujuang dulu, lah tibo ka tangah, nyo puta baliak. Anyo ulang lo di tapi, tibo lo di tangah, mangko abih. Ah, mangko nyo makan dek Umar bin Khattab. Ah, itulah ketelitian Khalifatur Rasyidin. Ah, jadi dek awak, ibu bapak rahimakumullah, dari Nabi para sahabat, sahabat kapado tabi'in, tabi'in kapado tabi'in tabi'in, kemudian ulama mujtahid, sampai kapado mazhab, tibo kapado kito, ko nan pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi. Mudah-mudahan awak selalu di dalam mangaji ko, bisa lo kito mangamalkan kaji. Kok kaji kan lah kito danga namonyo tu ah. Anyo nan pantiang di awak, tadanga kaji ko, bisa kito amalkan. Ah, mungkin agaknyo ibu bapak itulah. Karano ambo sasuai dengan carito tadi, iko sabananyo dek karano wirik awak konyo. Sabab lah babarapo hari ko badan ayo ndak lamak, ndak ado marasoan baa nan raso nasi. Ah, kan itu ah. Dibuek lo dek Allah Ta'ala badan kurang sanang, pi ado jo ancak awak ndak kama-kama doh. Istirahat jo. Ah, itu. Ah, tapi dek karano patang Kamih malam Jumat, terpanggil batin awak untuak mangaji, ndak ka mungkin awak ndak mangaji malam ko. Ah, itulah kaji, mudah-mudahan ado berkahnyo, terlebih dulu bagi diri ambo sandiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.